Yén sing té maan panganggo baru, jeg suung ngayah. Ulat-ulat maan panganggo baru, cara tepasé dauh kayas. Yén andiang cara di sanggah utawi di merajan, palinggih sih kelod. Cara panglurah. Yén sebet orang sebet. Eh, Ratu, yén andiang di don-don, di don temen, alis jeg aduh, ini. Atau di, apa adanya di gereng-gereng ini jeg aduh, kayak ini. Ada. Nah, dia bersama dia, yang penting paman lalu ngayah aja. Bodoh aja berpacu dengan waktu. Dini ada né déwék di apa ada di Munduk Alas Andong nyakap apa adané ngelah penegalan nanang bedak. Ya gegaén hidupé wah dadi penyakap ya, sing dadi bos. Rugi hidup. Jani kal nureksa né madan tetandur-tetanduran. Sasih sing menentu pragat hujan. Sing ada dadi mentik apa. Dah, liwat lok-loknya lu. Kowe makejang lisik. Pemulané lisik makejang. Yén orang ada angin barat sing. Wah, ini sing lénan kan sampai ni kaki bener. Kéngkén jani nglapur kina bedak. I déwék rugi kina nyakap. Nah, di laporan ada panggalan. Dek. Nah, bedak. Oh, bedak. Semangat, bedak. Oh, lén, bosé teka lén. Wéh, dosa. Ah, pada nak ngesisiang maju. Apa tu? Jani magenep patakon jani kinang bedak. Mangga ci dua uling das Mbak Gedé né. Ini nih. Né apa adané abian-abian ini unyul lisik. Yén orang angin sing nak nyekang sampi lo kan dini mekacahan. Né sinah sampai ni kaki ngeliat. Artiné cang ngaukin nanang né. Nanang pang nawang, pang sing cang nganomelang dadi penyakap dini gitu. Nah, jani nanang kan nak ngelah kepercayaan cai ajak penyakapan lénan. Dong percaya, bo percaya, tapi pang kenyataan, nah. Kéné yén cang nongos betenang dadi penyakap, pang sing nanang menerima laporan dogén, pang taén terjun langsung ke lapangan, pang real lah di madan bukti gitu, nah. Nah, bener cara arah cai to. Kalau jani sih nak tukang sakap nanang bedak to jak liu. Apa patut pemulané sakap apa nang cai to? Sing ngisi tawang jani ke kau kan mau kita lengan. Nah, pasukan. Né nyén mata-mata beloh. Kalau bani orang. Ini ada pelinggih ngomong. Ah, bin. Bin orang pelinggih. Ah. Oh, ah, bin. Oh, bin. Né kéné né. Sangkal ngaukin Banjar Bana Makejang, né mapan ada abiané pada lisik, apa patuh kok kéto mapan né nang bedak, bos di daguné né beteka jadi mai langsung terjun ke lapangan maju. Padang Gajah Benyak. Nah, Padang Gajah Benyak. Amu maliuk. Maliuk amuné. Wah. Dalem kaja biu telah balik. Ah. Biuné telah sah. Ternyata lagu dadah. Patuh kéto né. Oh, kéto né. Laporané bobot detail. Nah, yén jani miribang cai dadi penyaga, itu maksudnya makejang anak buah nanang bedak. Oh. Yén ada mirib nyurak sampi di Gunung Kalasangga. Yén lénang kén kaki sing ada, bos api tu peternak si mantri si malu. Wah, yén kéto i kaki sing taat tekén peraturan né. Apan di sejebag jagat Alasano utawi Gunung Alasano sing dadi patut nganti ngelumbar sampi, bangkung, apa luwih itu sing dadi. Bener aja nang, bangkung ada kebuak uling pidan to. Ada wates-wates ané patut inget ah. Apan kok kéto jani ubané kakiné jani. Yén jani kaki alih. Aja, jani kaki né kaki lah. Nah, alih ke pondok kaki. Jani penjaga dalam bidang ajak kerja. Sudané di kaki alih pertanggungjawabannya gitu. Nah, begitu tutup perjalanan udah. Nah, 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 perjalanan. Siap. Wah, sing ngerasa perjalanan ini. Wah, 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 ini. Oh, Imang, Imang. Oh, mana, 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 mana? Ah, jalan udah. Nah, jani cang matakon to, nah. Nah, nah, jani napa nanti kaki? Nih, ada anak tua kecengak, kecengik. Ini lah sampai di kelebang nih. Kaki malu. Kaki malu, ngulung-ngulung sampi. Oh, jangan. Jak, jak, lah, pemula, anak muda, eh. Mencai uli bumi je lah. Mencai, mencai, kayak dia ada bubarang. Sebenarnya kayang né cai to nyilih sampi anggon mendekat itu cara zebra né. Cai mendekat. Ini tali celana né main tuh. Jek kaki lebihan keluaran doé. Lagi cakcak semalam panggalan. Adi sebagai kéné lagi. Yén jani suud ngigel lah ketelun. Kuwi kira kurangé kedua. Bener jaluk kéné. Samping kaki né, Grek. Kaki doé lah sampi dini to tandruk. Jani kaki jani ajak nolong bedak. Yén tiang nganggo dini kan sebatas penyakap. Ané nyelem kudiang to kaki. Ngomong apa ini? Ini kemana ngomong kaki? Kaki ngomong. Nah, nah. Kéngkén jeng makali men. Menéné mula sadané nyekang sampi kaki, nah mula kaki doang ngelah sampi dini. Siak sama mula kéngkén. Wah, jok sing dadi anu kéto, nang bedak sing dadi anu kéto. Wah, cocok, cocok, sing. Pokokné sing terima. Pokokné sing terima. Amun abian benyah, adi nyekek harus benyah. Kacicu ya, kan? Kacicu. Lo nggak tunggu kok. Eh. Eh, ngacut. Oh, lima ngacut. Ajak, ajak korupsi jadi. Males sampai Pak. Abian, emosi. Nanti sampai jai nih, sampai kaki nih, jejak saya. Jelek potongan cai. Jadi sampai yang mau tegak, kayaknya sing alian, sing alian, tapi sing kan komplain. Ajak dia, ajak, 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 man. Jak, jak, jak. Apa sing gua nak pada ini di sisi-sisi gua mau. Dia nyakak kaki dong ini, kaki ini mundur, ngembang, gigi dan dua. Makanya jadi, jak saya yang ngambil keputusan nih, bocah gitu. Jak pokoknya jak, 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 bahagia. Oh. Pokoknya cari jago-jago, dah. Nek jago bangun kaki di sini. Udah bahagia. Oh, nek gua ajak kok. Woi, Bu Musisi ya. Bu Musisi ya. Woi. Ingat aku anjing ora. Oh, gitu. Oh, di kono kayu. Anjing cang gue ya. Ah, iya, iya. Nah, bener. Arep ijo ini mati lu. Asen. Aduh. Mati. Nah, jani gua mati nih. Jani jalan. Dung, dung, nah, mati. Jani gua mati, jani kaki, jak sampai nih, nih. Soalnya sing ada lain, mau ngajak nanam bedak. Apa nih kaki semua mati? Nah. Sing nah jani ane ngusak asik kabeh. Ane ngusak asik nih, gua ngajak muni jak dung dung saya nih. Jagal nih, jagal. Jagal. Ajak muni, Bang Dung. Nah, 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 Bang Dung. Nah, nah, nah.